Arkadaşlar tekrar bir ustalığın değerlendirme ünitesinde bütün doğal halimizle Fatih kardeşim ve ben yayındayız. Fatih bilmiyorum ne zaman görüşecek sizle ama ilerleyen zamanlarda o muhteşem adamı size göstereceğim. Şu anda diyor ki ben kamera arkasında Matrix gibi kalayım. Ben de saygı gösteriyorum. Evet Fatih'ciğim bakalım değerlendireceğimiz neler var? Görelim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorularımız ilk takipçimiz Hüseyin Koçyiğit isimli takipçimizden geliyor. Selamlar Murat abi. Çok seviyorum seni. Canım benim, ben de seni seviyorum. Videolarını dört gözle bekliyorum. Ne güzel. Severek izliyorum. Turnuva maçları harici çok rahat oynarken, her pozisyonu görürken, riske girerken ama nedense turnuva maçlarında her atıştan korkuyorum. Kendime hakim olamıyorum. Gözüm hiçbir şey görmüyor. Top benden çıksın da ne olursa olsun diye topa vuruyorum. Ne yapmalıyım? İzmir'den selamlar demiş. Hüseyin arkadaşımız. Hüseyin İzmir'den değil mi? Bak abi işte gördünüz mü? Ya abi beni anlayacaksınız ileride. Şimdi bak Hüseyin sen çok önemlisin. Abi yazdığın yer de önemli. İzmir dedin ya bak hop. Abi cem ediyoruz hepsini. Topluyoruz. Bütün İzmir'e selam. Gerçekten cani gönülden çok İzmir'de bilardocu arkadaşım var. Hepsini cani gönülden selamlıyorum. İzmir. Hüseyin. Sorun var ya sorun. Sorun nasıl bir soru biliyor musun? Sorun aslında kardeşim bir hastalık. Tek bilardo değil bence bütün spor dallarında var. Ha bilardoda daha çok sık görülen bir şey. Neden? Bilardo çünkü komplike bir spor ya. Yani her şeyin bir araya gelmesi gereken bir spor Hüseyin. Şimdi diyorsun ki ben senin sorunu sana söyleyeyim de doğru mu? Ustan doğru mu anlamış bakalım. Sen diyorsun ki bana usta ben diyorsun antrenmanlarda bir kahraman gibiyken maalesef turnuva ve ciddi maçlarda uygun kelime de bulamadım Hüseyin. Ama sen değilsin, sanki içinden başka birisi çıkıyor. Kendine güveni olmayan, bir de en çok can alıcı yer neresiydi biliyor musun sorunda? Şurasıydı. Top benden çıksın da ne olursa olsun. Hüseyin, ustam buradan geçti ya. Çok acı veren bir şey biliyor musun kardeş? İnsanın kalbini ağrıtan bir şey. Yani o hangi bölüm biliyor musun? Top benden çıksın da ne olursa olsun. Abi tamamen bir insanın bitiş hali ya. Bilardo maçından bahsediyorum. Neden antrenmanlarda öyleyiz biliyor musun Hüseyin? Sayıyorum sana. Yenme veya yenilme dürtün yok antrenmanlarda. Kaygı yok. Stres yok. Kompleks yok. Yani kompleks derken ne biliyor musun? Kendini gösterme isteği. İnsanlara kendini gösterme isteği. Duruşun, tutuşun, vuruşun. Ne kadar ilerledim. Bakın ben iyiyim. Abi Hüseyin nasıl anlıyor değil mi ustam? Bunlar hastalık. Şimdi bak bunlar antrenmanlı olmadığı için Hüseyin gibi oynuyor. Yani Hüseyin bütün kapasitesini maça verebiliyor. Oradaki o alana ya da o masanın içine öyle değil. İstediği gibi kendini yansıtabiliyor. Ama maçlar geldiğinde Hüseyin çok şey yükleniyoruz ya. Zaten bu videoları var ya başlangıç amacı ne biliyor musun ustanın? Bak şampiyon kafalarında bunu anlatıyorum Hüseyin. Baştan itibaren sizdeki bu vücudunuzdaki bu anatominizden gelen var ya bu stres, kaygı onlarla başa çıkabilme. Yani kendin olabilmeni sağlamak için ben bu videoları yapıyorum kardeş. Size bu videoları yaparken aynı zamanda kendimi de geliştiriyorum Hüseyin. Yani siz benden alıyorsunuz, ben de sizden alıyorum arkadaşlar. Yani birlikte yürüyoruz derken ben hiçbir şey boş konuşmamaya çalışıyorum. Birlikte yürüyoruz. Sen o var ya o şey dediğim bölüm hani sıra benden gitsin de ne olursa olsun. Hüseyin'im abi bu tamamen kendine özgüvenle alakalı bir şey ya. Özgüven nereden geliyor usta? Abi özgüven antrenmandan geliyor Hüseyin. Ne kadar çok antrenman yaparsan ben sana söyleyeyim mi?
o stres ve kaygıyı yüklendiğinde ve gerekli kompleksler girdiğinde hata olasılık payını en aza indirgemiş oluyorsun. Yani bir pozisyonun çözümünde sen antrenmanda %100'e oluşuyorsan, bak ben standart söylüyorum sana, %100'e oluşuyorsan değil. Fatih bunları söyle arada sırada bana ya. Robot değilim yani, yanılabiliyorum biliyor musun? Bak, %100'e ulaşıyorsan insan anatomisine göre stres ve kaygıda %66'ya iniyormuş arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. %100 olan bir pozisyon %66. Yani 3'te 1'i gidiyor. Eğer sen bir pozisyonda %65 başarı oranın varsa stres, kaygı anında ne etti biliyor musunuz? %40'a iniyor. Sen bunu var ya standartla Hüseyin. Bazı pozisyonlar var, ben bile hala %20 ile vuruyorum. İnanın bak, karot çözümleri mesela %20. Bunun %20'nin %30'u gittiğinde ne kalıyor ya? 3'te 1'i gittiğinde. 3'te 1'i gittiğinde kaç kalır? Yani yaklaşık %12. 7 puan, 6 puan düşeceksin. %12, %13 kalır. Bak gördün mü? O yüzden de böyle bilint diyorum. O yüzden de ne oluyorsun? Kör gibi oluyorsun. Böyle yapıyorsun içinden. Allah cezanı versin ya. Bilardo oynamak istemiyorum. Bir de kendine küsüyorsun. Abi sorunu tetikliyor. Kendini bloke ediyorsun. Bundan tek kurtulmanın yolu ne biliyor musun? Çok antrenman yapmak. Çok güçlenmek ya. Her pozisyonda ben sana söyleyeyim %90'a çıkmak gerekiyor. Karotlarda da hani realist bakayım. Realiteyle bakayım. %70'e karotlarda çıkmanız lazım ki her karot. Fatih'im. Budur sorunun cevabı abi. Kendine özgüvenini arttırmak kardeş. Bir başka takipçimiz Sercan M. İzmir'den yazmış. O da mı İzmir? O da İzmir. Üst üste 2 İzmirli arkadaşımızdan soru geliyor. İzmir'den selam usta. Benim en büyük eksiğim uzak toptan çıkışlar. Uzak toptan çıkışlar. Evet. Örnek top kısa bantta 0 yanaştı. Kısa uzun kısa sayı pozisyonu yani ıstakayı nasıl bir duruş tutuş vuruşla verim alabiliriz, vurabiliriz demiş. Şimdi ismi neydi güzel insanın? Sercan. Sercan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Abi bağışla beni. Sorunu ben anlamadım. Sorunu şöyle anladım. Çünkü matematik gibi yazmışsın. Senin zekanı ortaya koyuyor. Yani bana şey diyebilirsin usta yani. Nasıl ustasın sen bunu anlamıyorsun. Yani gerçekten sorunu tam manasıyla anlamadım. Şunu anladım. Kendi topun da banta yapılsa 2 numarada banta yapılsa. Şimdi ben Fatih kamerayla oynamana gerek yok. Sadece göstereceğim tamam mı? Şu bölümde beni görebiliyor mu? Bu bölümde görebiliyorsun. Ha, görebiliyorsun değil mi? Dur şunu alayım da şöyle. Sadece göstereceğim tamam mı Hüseyin? Şu anda görebiliyor mu eğildiğimi? Ha? Görüyor değil mi kardeşim? Ama masanın bu tarafını Yok görmesin. Sadece benim toptaki bu yaklaşımımı anlasın yeter. Şimdi Hüseyin bak. Sen var ya geldin senin topun değil karşıdaki top banta yapışık. Tamam mı? Ne olursa olsun. Kısa veya uzunda yapışsın fark etmez. Senin vuruş tekniğin şu olmalı abi. Eğer sen var ya bak şöyle vurursan bak bir daha söylüyorum bak. Böyle vurursan başarı oranını sana söyleyeyim mi? %1 bile değil. Ya topa fazla kalınlıkta girersin ya da senin topun bütaj yapar. Gitmen gereken noktaya gidemezsin. Nasıl yapacağız usta? Abi bak benim tercihim karşı topa banta yapışıksa senin ustan falsoyu dipten veriyor. Yani kamerayı şöyle görürsen bak şuradan bak. Falsoyu buradan verip öyle tercih ediyorum. Çünkü böyle vurduğunda 2 numarayı hem görüş kapasiten artıyor hem de kendi topun hareketini istediğin gibi kontrol edebiliyorsun. Eğer bu topa üstten vurursan işin bitti. Banttaki topa bitti. Topa şuradan gireceksin. Hatta büyük ustaların maçlarına da bakabilirsin. Beni destekleyen şeyleri orada izleyebilirsin. Bak şuradan vuruyoruz bu bir. Vuruş tekniği de nasıl biliyor musun? Abi şöyle vuracaksın bak. Bak şuradan geleceksin.
Bak abi bekleyeceksin bak. Özellikle banta yapışık toplarda bak. İstersen 2 tane limaj yap ama bu en sonda bak bunu böyle geldikten sonra şurada bekledikten sonra bak bunu çekeceksin. Tak. Limaj fazla limaj yapmayacaksın. Bak bir daha gösteriyorum bak. Bak şunu attım. Bak fokuslandım. Bak. Tak. Tamam mı? Hüseyin'im. Ha buna da gelince eğer senin buradaki topa şuradan görebiliyor mu Fatih beni? Görebiliyoruz. Böyle, görüyor değil mi böyle? Bak burada da aynı Hüseyin bak. Mantık aynı kardeşim. Ha bu çok zor mu? Abi benim şu anda elimde zaten bir değnek yok, sihirli bir değnek. Haydi bakalım oyna. Ama buradaki top bantı yapışık, oradaki top bantı yapışıksa şansına küs yani. Çok zor bir şeyle karşı karşıyasın, imkansıza yakın yani. Ama sen böylesin. Top açıkta tamam burada da bak, burada da limaj böyle değil bak. Burada böyle tutacaksın. Görüyor musun? Sakin. Bir limaj geriye geldikten sonra tak, hızlı veya yavaş. Uzun toplarda da sorunun neresindeydi? Sorun uzun çıkışlarda mı? Uzun toptan çıkışlar. Uzun toptan çıkışlarda da. Evet. Uzak toptan çıkışlar. Uzak toptan çıkışlar. Bak onda da şöyle yapacaksın. Senin eşliğinde öteki insanlar da görsün. Bak abi bak. Şimdi ben ne yapıyorum tamam mı? Uzak top. Riziko var. Tuş var. İnce geçmem lazım falan filan. Bak şimdi. Abi kalçayı çıkartacaksın. O kalçayı çıkartıp bak şuradan çeneni indireceksin. Gördün mü abi? Böyle. Görüyor musun Fatih? Görüyoruz. Bak. Lütfü Çenet'e dikkat edin. Yani tamam o her pozisyonda yaklaşık böyle yapıyor. Demek ki öyle rahat. Ama şöyle göremezsin zaten bak. Şunu indireceksiniz abi. Aynı snooker gibi. O zaman benim dediğimi göreceksiniz. Hani karşıdaki topun bakın benim eğer normal yüksekliğim buysa bakın böyle iniyor. Yani aşağı yukarı böyle kardeşim. Çünkü senin benim yanımda olman lazım. Bak benim yanımda olman lazım ki ben sana dokunayım da o zaman net anlatabileyim kardeş. Ustalık da biraz böyle bir şey yani. Tamam. Kişi kişi, adam adam, şahıs şahıs. Öpüyorum seni. Saygılar. Var mı zaman? Var. Zamanımız da var. Bir kullanıcıdan soru da alabiliriz bu arada. Sıradaki takipçimiz Ercan Tezer. O da şöyle bir soru sormuş. Yer mekan puan vermemiş. Sayın ustam, benim sorunum şu oyun içerisinde momentum değişimleri. Çok yaşıyoruz. Kimi zaman öndeyken bir anda masa kapanıp geriye düşebiliyoruz ya da gerideyken tam tersi durumlarda olabiliyor. Oyundaki momentumu dengelemek için nasıl bir zihin yapısıyla oyunda olmalıyız demiş. Tam bir psikoloji. Evet, psikoloji sorusu. Şöyle anladım ben Fatih. Aslında başka videolarda ben buna örnek cevaplar verdim. Şimdi ileride bu sistemi de değiştireceğiz ama şu anda ona kalıbımız, gücümüz yok. Bu yüzden de ben şimdi size aşırı saygı duyduğumdan, sizin de bana duyduğunuzu bildiğimden dolayı kişilerin sorularını öteleyip de atlamak istemiyorum arkadaşlar. Bu bana eğer yapılsaydı kendimi kötü hissederdim. Madem siz bana gönül verdiniz, benim de gönlüm sizde. Yani gönlünüz bende, gönlünüz sizde. O yüzden de böyle şahıs şahıs soruları vermeye niyetindeyim. Aynı sorular geliyor mu? Geliyor otomatikman. Yani şimdi ama bu soruda şöyle alalım Fatih. Momentum nasıl sağlanır? Başlığı öyle girersin bak. Oyunda momentum nasıl sağlanır diye girelim. Ha bu psikoloji mi? Bu sapına kadar psikoloji sorusu. Aslında bir 15-20 dakika götürür ama ben öyle yapmayacağım. Ben sadece şöyle kısa geçeceğim bunu. Neydi? Ercan. Ercan Tezer. Ercan kardeşim. Abi videolarda ben bunu cevapladım. Ustadan değerlendirmeler 12'de var bu bak. Yani Fatih'ciğim bana da bakabilirsin yani. Ha. Sallamıyorum zannedersem ama ustalar 12, değerlendirmeler 12 olması lazım. Güçlü bir hafıza. Videoları ben editliyorum ama Zannedersem 12. Öyle olması lazım. Ercan, bunu cevaplamam için şöyle yaklaşmam lazım sana kardeş.
Ya maçın geneline eğer kendini indirirsen kardeşim, maçın genelinde sorun var. Bak sıkıntı var. Öndeysen davranış biçimin farklı, arkadaysan davranış biçimin farklı. Bir de berabersen maçın davranış biçimin farklı. O yüzden ben şimdi momentumu kendinde nasıl bir şey hissediyorsan maç içinde. Şimdi bak kalp atışlarından da anlayabilirsin. Ellerin terliyorsa mesela bak. Benim kendimi özellikle söyleyeyim. Mesela streslendiğimde ve kaygılandığımda bak şu anda bak hiç eldivensiz rahat rahat kayıyor yani. Eğer ön elin terlerse, arka el terlerse bak kalp atışların hızlı atıyorsa bak nefes alıp vermende problem varsa anla ki kaosun içindesin kardeşim. Allah yardımcın olsun. Nasıl ne demeye çalışıyorum sana biliyor musun? O zaman sen işte o momentumun düşme bölümüne gelmişsin demektir. Şimdi buradan çıkış ustasın sen. O zaman söyle tamam biz de biliyoruz bunu. Ben buradan nasıl çıkacağım? Doğru mu? Abi buradan çıkış var ya size bir şey söyleyeyim mi? Çok komplike bir şey ya. Yani o kadar yani ben ismini unuttum. Ersan'dı değil mi? Ersan Tezer mi? Fatih'cim kusura bakma. Senin de Ercan Tezer. Ercan. Tamamdır. Ercan özür dilerim senden şimdi. Kafam acayip yoğun. Abi ne var biliyor musun? Neden komplike ediyorum biliyor musun Ercan? Sen benim karşımda olsan, seninle yüz yüze konuşsak sen bana şunu sorabilirsin. Usta tam bu esnaya geldiğinde takılıyorum. Ya da usta tam buradayken onu toparlayamıyorum. Abi yapman gereken ne biliyor musun? Bak eğer bu momentumunun düştüğünü hissettiğin an hemen sende böyle bir sinyal olsun. Bak ben ne yapıyorum mesela? Bende abi şöyle ufacık bir alet var. Ne diyeyim sana? O aletin ismini vermeyeceğim şimdi. Onu yanıma koyuyorum. O aleti yanıma koyduğumda görüyor musunuz? Hani bir bebek gibi bebek. Yani ne yapayım? Kendi kendime çözümler buluyorum. Benim o masanın üzerine onu koyduğumda hemen o momentum geliyor aklıma. Bak hemen fren çekiyorum. Anladın mı demek istediğimi? Sana onu hatırlatacak bir obje koy abi. Ne koymak istiyorsan koy. Ya bir bileklik koyabilirsin, ya bir saat koyabilirsin, ya bir misket koyabilirsin, ya bir tesbih koyabilirsin. Ne koyarsan koy. Bir şey koy o masanın üzerine. Sana onu oraya oturduğunda hani rakibin oynarken oraya oturduğunda o senin gözüne çarpsın. Hatırlat. Bakın size çok acayip bir şey veriyorum ha. Çok acayip bir şey. Ufak bir şey ama sizi sıçratacak bir şey. Orada sana şu emri veriyor abi o gördüğün. Kendine gel. Odaklan. Bir daha söylüyorum. Kendine gel. Odaklan emrini veriyor. Bana da veriyor ya. Ben bir şey koyuyorum. Mesela onu benim hanımım verdi bana onu. O benim Fatih gerçekten bak. Hep yanımda Fatih. Şeyim var. Takozum var. Tamam mı? Bir de onu koyuyorum. O benim oyun esnasında strese girdiğimde tak görüyorum onu. Hop. Bunu tam olarak nasıl yapıyorsun? Yani rakip oynarken mi yoksa Yok ben yerime oturduğumda. Yerime oturduğumda stres var ya hissediyorum. Hı-hı. Eller terledi, panik var birazcık. O bana hatırlatıyor. Tam orada stop yapacaksın abi. Fren var. El freni çekeceksin. Ercancığım. Odaklanmanı arttıracaksın abi. Şak oynamayacaksın. Odaklanacaksın. Fokus. Böyle sağlarsın momentumu bak. Daha güçlenirsin. Aynı bir ejderha gibi. Tamam. Öpüyorum seni. Zannedersem geldik mi? Arkadaşlar tekrar bir ustalar değerlendirmelerin süreyle alakalı olduğundan dolayı zannedersem 3 soru götürüyor hep ya. Sonuna geldik. Sizleri öpüyorum. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Bilardo'da daha önce hiç denenmemiş, hiçbir yerde bulamayacağınız yepyeni bir konseptle artık yayındayız. İstikamet, yetenek, armoni, psikoloji, sistem, teknik, bilardoya dair ne varsa tecrübeyle yoğrulmuş profesyonel
bilardo oyuncularından yeni başlayanlara tavsiyeler eşliğinde yepyeni bir ufka yelken açtık. Bu yolculuğa hep birlikte beraber çıkıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilir ve çevrenize tavsiye edebilirsiniz.